Premiér Andrej Babiš na konci týdne oznámil, že kvůli svému střetu zájmů vložil holding Agrofert do svěřenského fondu. Významná část majetku, který spadá pod jiný koncern Synbiol, ale v přímém vlastnictví českého premiéra zůstává. Týká se to například slovenské společnosti Istrochem. Té patří rozsáhlý areál v širším centru Bratislavy. V souvislosti s ním se už roky řeší velké znečištění. V půdě jsou tu jedovaté chemické látky, které se zde ukládaly desítky let. A teď jde o to, kdo vyčištění území zaplatí. Má to stát stovky milionů eur. Podle minulé slovenské vlády se na financování měla významně podílet Babišova firma. Současná vláda ale otočila a oznámila, že vše uhradí. Proti tomu protestuje slovenská opozice. Považujem za škandalózne, aby sa daňoví poplatníci skladali na zhodnocovanie pozemkov jedného z najbohatších ľudí v strednej Európe. Ještě pro reportéry ČT, můžu vás poprosit jenom, jestli byste mi řekl... Nikdy som s Andrejom Babišom o Istrochem nejednal. Areál Istrochemu pre mňa ako prevodára znamená jednu veľkú katastrofu. Ekologická katastrofa, kterou se po desítky let nedaří vyřešit, to jsou pozemky firmy Istrochem Andreje Babiše v Bratislavě. Po desetiletích chemické výroby zůstaly ve zdejší půdě jedovaté látky a ty se šíří dál. Slovensko už mnoho let řeší, kdo vyčištění zaplatí. Zatímco minulá vláda chtěla, aby významnou část hradila Babišova firma, současná vláda pod vedením Roberta Fica otočila. Je připravena stovky milionů eur zaplatit z peněz daňových poplatníků. Obrat přišel krátce poté, co se na konci loňského roku sešel slovenský ministr životního prostředí Tomáš Taraba právě s Andrejem Babišem. Tomáš Taraba jednoducho dobrovoľne chce prevziať finálne zodpovednosť za riešenie tejto environmentálnej záťaže. Ja si neviem predstaviť iný dôvod ako to, že sa s Andrejom Babišom na tom dohodli. Tady pod námi je areál firmy Istrochem. Je velký zhruba jako jedna městská čtvrť. Můžeme vidět, že mnoho budov už je zbořených, některé se budou bourat pravděpodobně v brzké době. Ta výroba se tady už ukončuje. To znečistenie, ktoré sme tu našli, bolo pre mňa skutočne v mnohých momentoch až šokujúce. Pod areálom Istrochemu nájdete, možno keď to troška preženiem, celú Mendelovú tabuľku chemických prvkov. Je to rôzny koktejl týchto látok, vznikajú nové produkty, ktoré pôvodne teda sa tu nevyrábali a tie sa šíria prúdením podzemnej vody ďalej. Sú to bývalé závody Juraja Dimitrova, ktoré predtým ešte boli Nobelové závody, ale je to významná chemická továreň, kde sa od hnojív výbušní v minulosti vlastne vyrábali rôzne takéto prvky. Bratislavské Dimitrovce vyrobili nový prostředek Dimogam. Stačí zapálit jedinou tabletku Dimogamu a během 20 minut je po mouchách. Namiesto toho, aby sa s nejakým odpadom a s tými naozaj toxickými látkami s nimi riadne vysporiadavali, tak v podstate dá sa povedať, že ich zakopávali priamo do zeme. Vyrábělo se tu od konce 19. století. Většina znečištění pochází z dob před revolucí. Tá plocha, ktorá je znečistená, je naozaj enormne veľká. Ale problém je aj v tom, že to znečistení siaha do veľkej hĺbky. Jedovaté látky, které jsou tady v půdě, odnáší podzemní vody až několik kilometrů daleko. V súčasnosti sa predpokladá, že znečistenie z Istrochemu už siaha až po Žitný ostrov a možno už sa nachádza aj v Žitnom ostrove. Najväčšie zásobárne pitnej vody, čo vôbec v Európe máme. Ja ani na to neviem nájsť nejaké adekvátne slovo. Je to proste hrozné, nepripustné, katastrofálne a smutné a zároveň rozčuľujúce na tom to, že sa za celé roky s tým neurobilo vôbec nič. Firmu s rozsáhlými pozemky na začátku tisíciletí koupila skupina Agrofert Andreje Babiše za 200 milionů slovenských korun, tedy zhruba 140 milionů českých korun. Materiál, který popisuje stav firmy před prodejem, jsme dali k analýze proděkanovi Fakulty financí a účetnictví Vysoké školy ekonomické. Podle něj byla účetní hodnota firmy výrazně vyšší než prodejní cena.
Tato hodnota firmy podle vlastního kapitálu činí zhruba 3 miliardy slovenských korun. Pokud bychom se chtěli dopátrat, co je příčinou toho rozdílu mezi 3 miliardovou hodnotou a 200 milionovou kupní cenou, tak to z toho materiálu exaktně není možné zjistit. Materiál zároveň popisuje rizika, která může nový majitel očekávat. Mezi těmi riziky jsou ekologické zátěže a ochrana životního prostředí. Je zde specifikované celkem podrobně, že se jedná o znečišťování ovzduší, vypouštění odpadních vod, likvidaci kontaminovaných odpadů, sanace pozemků, které jsou kontaminované a další věci. V rámci privatizace dostal nový vlastník povinnost investovat do areálu. Je súkromný vlastník, teda jedna z firiem Andreja Babiša, povinný vynaložiť 33 miliónov eur a zároveň tá formulácia v tej privatizačnej zmluve bola veľmi vágna. Tam sa píše, že to majú byť teda nejaké investície najmä do ekológie. Několik let po privatizaci nechal nový majitel udělat geologický průzkum. Prieskumné práce sme museli vykonať, dá sa povedať, v ochranných oblekoch, miestami až proti chemických. Tu sme našli v podzemnej vode rôzne špeciality ako titán, dá sa povedať zakopané chemické látky typu lindan, pesticídy, gumarenské chemikálie. Pamätám si na jeden vrt, kde sme namerali v podzemnej vode pH 1,4, čiže kyselinu sírovú doslova v podzemnej vode. Znečištění tohoto místa je tak velké, že chemie je zde doslova cítit. Pochází už z doby před revolucí. Hromadilo se zde desítky let. Museli sme čuchať, čo nám to pripomína. Či to vonia ako benzín, ropa, alebo skôr do nejakej chémie. Z areálu také vytéká potok. Má příznačné jméno. Za námi je areál Istrochemu a z něj vytéká voda. Ta je tady v potoku, říkají mu smradlavka. Ta voda je na pohled špinavá, ale hlavně je opravdu hodně cítit. Dobrý den. Můžeme se vás jenom zeptat, vy tady bydlíte? Nie, záhradu si tu robím. Záhradu na staré kolena si chystám. Ja som tu 5 rokov, no a stále to smrdí. Že to je zamorené, celé to tu je zamorené, že tá voda je nepoužiteľná. Takže vy tam jakoby máte nějakou studnu a nemůžete ji používat? Áno, 50 metrov mi vrtali dole a nedá sa použiť. Pred pár rokmi dali urobiť v podstate prieskumy vody zo studní, kde sa preukázalo, že teda minimálne niekoľko kilometrov je to už rozšírené. Tu vzadu je studňa. Pri 2 odberoch, že tam je 17-násobne sú prekročené pesticídy. To znamená, že nemôžeme to používať. V lete tu máme bazén, čiže tam na vodu na kúpanie ťaháme sem pitnú vodu z vodovodu. Sú tam mnohé látky, ktoré sú karcinogénne, to znamená, že spôsobujú rakovinu. Sú tam látky, ktoré poškodzujú tehotných žien plod v tele matky. Pre senzitívnych ľudí vlastne tie látky sú ešte násobne nebezpečné. Keď teraz niekto bude celé čistiť a dávať dole tie budovy, tak ešte budú veľmi ľudia prekvapení, na čo všetko sa tam narazí. A hlavne to bude aj veľmi nebezpečné. Téma otevřela minulá vláda. Stalo se tak poté, co se podařilo zveřejnit výsledky geologického průzkumu, který ukazoval, že znečištění areálu je mnohem větší, než se očekávalo. Bývalý ministr životního prostředí tenkrát jasně deklaroval, že by vyčištění pozemku neměli hradit pouze daňoví poplatníci, ale i majitel pozemku, tedy firma Istrochem Andreje Babiše. Privatizéri, ktorí sa dostali lacno k majetku, vtedy sľubovali, že odstránia environmentálnu záťaž. Dnes rôznymi právnymi trikmi zrazu vychádza, že mali by sme to znovu zaplatiť my. Ja sa budem snažiť robiť všetko preto, aby ani v prípade Istrochemu to takto neskončilo. Jak jsme již popsali, účetní hodnota firmy Istrochem byla při prodeji 3 miliardy. Kupní cena však byla 200 milionů slovenských korun. Pokud by Slovensko zaplatilo vyčištění areálu, výrazně by zrostla cena pozemků, které jsou velmi lukrativní v širším centru Bratislavy. Bolo pre nás nepredstaviteľné, aby všetky náklady znášali len daňoví poplatníci. Práve preto sme presadili zákonný mechanizmus, ktorý by od vlastníkov týchto pozemkov vymáhal aspoň to zhodnotenie, ktoré by sa im spôsobilo v dôsledku sanácie. A to mohli byť kľudne desiatky 100 miliónov eur, ktoré by museli platiť vlastníci týchto pozemkov.
Z těchto pozemků by se totiž staly lukrativní parcely na bytovou a komerční zástavbu. Připomeňme, že jde o areál o velikosti městské čtvrti. Kolik lidí třeba by tady mohlo bydlet? Tak sú to desiatky tisíc ľudí. Vláda Roberta Fica ale otočila. Prvé, čo sa udialo potom, prvý zákon, ako prišiel pán Taraba, tak v skrátenom legislatívnom konaní expresne tento zákonný mechanizmus zrušil. Bez náhrady. On hovoril, že to je protiústavné, mal k tomu viaceré výhrady. Požádali jsme o rozhovor ministra Tomáše Tarabu. Jeho tiskové oddělení však na naši žádost nereagovalo. Pán Taraba, a teraz hľadajme za tým náhodu, alebo aj nie, pán Taraba sa stretol s pánom Babišom, odfotili sa, zverejnili to na sociálnej sieti a po pár dňoch od tohto stretnutia pustil do medzirezortného pripomienkového konania materiál, ktorý hovorí o tom, že to má byť práve Ministerstvo životného prostredia, ktoré má zabezpečovať sanáciu týchto pozemkov. Samotná sanácia sa odhaduje niekde medzi 350 miliónov eur až po 900 miliónov eur, čiže je to naozaj obrovská čiastka. Tak by to znamenalo, že nezostanú štátu peniaze na to, aby sa riešili tie tisícky environmentálnych záťaží, ktoré na Slovensku máme a ktoré rovnako čakajú na svoje vyriešenie. Súčasná vláda za ministrovania pána ministra Tarabu ako keby sa stal tak trochu obhajcom majiteľa pozemkov v Istocheme a tvrdí, že teda jediná možnosť je, aby im to vyčistil práve štát. Ministra se nám podařilo zastihnout na tiskové konferenci po jednání slovenské vlády. Během dotazů kolegů z televize Markíza a deníku N se chystal odejít. Dobre, je tu ešte niekto z dezinformačného média, ktorý chce položiť otázku? Prepačte, ja mám jednu vecnú otázku. Pardon, Jana Neumannová, Česká televize. Můžu se vás zeptat k Istochemu? Můžu vás poprosit? Pane ministře, můžu vás poprosit, jestli jste jednal s Andrejem Babišem o Istochemu? A kedy? Když jste s ním jednal. Nikdy. Už som to niekoľkokrát povedal, nikdy som s Andrejom Babišom o Istochemu nejednal. Ani Andrej Babiš s námi nechtěl natočit rozhovor. Jestli byste mi jenom řekl k Istochemu. Můžete mi jenom říct, jestli jste jednal o Istochemu? Můžu vás poprosit jenom k tomu Istochemu? Pani redaktorko, dobře víte, že váš antibabišovský pořad nekomentuju, tak mě nechce. Můžete mi jenom odpovědět na pár otázek k Istochemu. Chci se vás zeptat, jestli jste o Istochemu jednal s panem Ficem nebo s panem Tarabou. Prosím vás, vaše nesmyslné otázky nebudu odpovídat. Choďte Nejsou se léčit. Firma Istrochem tvrdí, že povinnost vyčistit pozemky je na slovenské vládě. Společnost podle svého mínění splnila všechny podmínky, které v rámci privatizace měla. Privatizační smlouva obsahovala podmínku, podle které měla společnost v průběhu 10 roků proinvestovat 1 miliardu slovenských korun, 33 milionů eur, na svůj rozvoj, především do oblasti ekologie. Tento závazek byl řádně splněný. Dodržení podmínek privatizační smlouvy kontroloval Fond národního majetku Slovenské republiky, který po jejich splnění vydal o tom oficiální písemné potvrzení. Společnost vždy postupovala v souladu s platnými právními předpisy. Fond národního majetku vydal Istochemu potvrzení, že splnil podmínky privatizace. Na konci minulého roku v této věci rozhodoval i okresní úřad v Bratislavě, který se zabýval otázkou, kdo je povinen odstranit starou ekologickou zátěž. Dospěl k závěru, že povinnost přechází na stát. Problém je, že podľa slovenského zákona okresný úrad sa nemal pozerať len na tú podmienku, či bola splnená podmienka privatizačnej zmluvy. On sa mal v skutočnosti pozerať do slovenského zákona, ktorý rieši environmentálne záťaže a mal sa pozerať podľa nášho názoru, či tie investície v hodnote tých 33 miliónov eur boli v skutočnosti vynaložené tak, aby smerovalo k odstraneniu tej environmentálnej záťaže. Tamara Stolová si vyžádala všechny podklady, které k rozhodnutí vedly. Především seznam investic, které Istrochem provedl. Podle ní ale tyto investice většinou nesměřovaly k odstranění starých ekologických zátěží. Medzi tými investíciami bola napríklad rekonštrukcia z železničnej vlečky, rekonštrukcia administratívnej budovy, nákup nákladného auta, namontovanie rozhlasu v areáli, výmena okien, výmena výťahu. Čiže z môjho pohľadu to boli také bežné údržbové náklady, ktoré firma robí akoby pre svoj vlastný prospech. Pri aj tej najväčšej miere predstavivosti ja si neviem spojiť so sanáciou environmentálnej záťaže.
Toto nie sú investície, ktoré by z nášho pohľadu riešili akýmkoľvek spôsobom tú podzemnú vodu. Ja som v tých podkladoch našla vlastne jednu jedinú vec, ktorá sa tohto týkala, kde sa reálne odstraňovala aj zemina. Hej, a tá zemina je nasiaknutá rôznymi chemikáliami, ale naozaj tam išlo o pozemok zopár árový. Je to zanedbateľné a neporovnateľné s tou obrovskou záťažou. Istrochem tvrdí, že splnil podmínky privatizace. Slovenští opoziční politici ale trvají na tom, že to nestačí. Podle nich zákon říká, že investice musí jít do opatření na zlepšení ekologie. Ten základný spor, o ktorého teraz vlastne vypukla aj obrovská politická debata na Slovensku, ale aj v Čechách, je, že či toto bolo splnené spôsobom, akým to predpokladá zákon. A co říkáte těm výhradám opozice? Že Istrochem nesplnil ty podmínky, které měl? My teda vnímame celý tento proces ako pomerne nespravodlivý, takže my sme sa pre túto nespravodlivosť obratili na prokuratúru, na generálnu prokuratúru, podali sme sťažnosť a požiadali sme o prešetrenie postupu okresného úradu, akým rozhodol. Generální prokuratura je v tomto případě nadřízená okresnímu úřadu. Nyní o podnětu rozhoduje. Neznáme přesné znění podání na generální prokuraturu ani jeho konkrétní tvrzení, včetně interpretace zákona. Není korektní komentovat jeho obsah nebo závěry, ke kterým by mělo směřovat. Tak to, že je majiteľom týchto pozemkov práve váš, teda súčasný premiér, vnímam to do istej miery aj ako nejaký obchod medzi našou vládou a vašim premiérom a sú tam podľa mňa hájené súkromné záujmy a nie ten verejný záujem. Kolik máte času, než třeba ta situace už bude úplně fatální? Z môjho pohľadu tá situácia už fatálna je teraz. Už to, že sme dopustili taký rozsah rozšírenia tých jedov v tej podzemnej vode, znamená, že situácia je fatálna už teraz, pretože to, čo sa nachádza v tej podzemnej vode, v tých vzdialenostiach, už odtiaľ nikdy nikto nedostane. Tak ja si neviem predstaviť väčší konflikt záujmov aj v medzinárodno-politickej situácii, lebo pán Babiš sa nerozkrája. On je zároveň aj človek, ktorý to tu kontroluje a zároveň je aj český premiér. To je podľa mňa konflikt záujmov. Choďte se léčit na antibabišismus. Jste už jste mi říkal, nepotřebuju se léčit. Léčte se. Nepotřebuju. Já vám zařídím jako psychiatra. Ne, nepotřebuju, děkuji.